Ua tau chua plav tib si tsoom phooj ywg na. Koj nta nyem ib teg kiag ho tab sis zoo tiag tiag tsoom phooj ywg na. Ua tau chua plav rau tib si. Phom zoo nkauj rau tsoom phooj ywg na. Rab no ua tau zoo nkauj kawg li os. Tua qe hlau na cov no na. Tua qe npij na cov no na. Npij npawb, npawb dab tsi, npawb xya yom. Phom tua qe npij npawb xya na tsoom phooj ywg na. Mus ib tib si, nyuam qhuav ua tau xwb tsis tau coj mus sim li na. Rab no ces yeej yog xub thawj ua thawj rab ua ntag na, yeej zoo nkauj kawg li tsoom phooj ywg na. Nkauj kawg li tsoom phooj ywg na. Thawj rab xwb xim mus thawj thawj zaug ces yeej ua laib no ces yeej zoo nkauj kawg li na. Zoo nkauj kawg tsoom phooj ywg na. Muaj keeb tawb nrog tib si. Cov no ces ua tau zoo kawg nkaus, chua plav tau tib si tsoom phooj ywg na. Ua tau qhav kawg li os tsoom phooj ywg, ua tau chua plav rau tib si na. Qhov no ces yog qhov yus ntsaws lub qe npij rau na, lub plav thiab qe npij rau qhov no na. Qhov no ces, qhov no yog qhov nkaug kiaj ntag tus no yom. Koj tshuav ib teg yom. Tsoom phooj ywg na, ua li no na. Ua tau zoo kawg tsoom phooj ywg na. Tus no ces tus nkaug kiaj ntag na. Tus nkaug kiaj ces tus nyob hauv no na yom. Tus no na, tus nkaug kiaj ces tawm qhov no los tsoom phooj ywg na, tus nkaug kiaj na tawm lub qhov me no los. Hauv no ces tseem muaj ib tug lub xau nyob hauv lawm yom. Ib tug lub xau ces nkaug kiaj nyob no ntag na. Ua tau zoo tiag tiag na tsoom phooj ywg na. Ua tau chua plav tib si tsoom phooj ywg na. Koj nta nyem ib teg kiag ho tab sis zoo tiag tiag tsoom phooj ywg na. Ua tau chua plav rau tib si. Tus nyem ib teg na tab sis tsis muaj cov plav me na yom. Ua tau zoo thiab tsoom phooj ywg na. Ua tau thawj thawj npag xwb ces ua tau zoo kawg tsoom phooj ywg. Phom no, rab no ces yeej ua tau zoo chua plav tib si na. Nws tsis yog ntsaws na cov no. Npij ces yeej tua npij npawb xya ntag cov no. Txiv npua teb xya yim cheej ces tsis xaim na. Ua tau zoo kawg. Peb mam npaj siab mus sim rau peb saib na. Ua tau tshiab xwb tsis tau tua ib teg li ces peb coj mus sim saib seb nws ho yuav tua tau ncaj thiab tua tau raug zoo npaum li cas na tsoom phooj ywg na. Thaij li no rau peb saib xwb. Ib thiaj ua tau zoo kawg nkaus tsoom phooj ywg na. Phom ces ua tau li no ces yeej ua tau zoo kawg nkaus lawm. Ua tau zaj rhuv no xwb na. Peb mam sib npaj siab mus saib seb, coj mus sim saib seb puas raug zoo li cas na. Qhov no ces tseem ua tau xwb twb tsis tau muaj koob xoo li cas na, tseem ua nruab lub koob xoo rau na tsoom phooj ywg na. Tseem nruab lub koob xoo mas xav tias tej zaum yeej yuav raug zoo na. Cov no ces yog nruab koob xoo tua thiab ces thaj tsam 50 60 mev ces yeej tsum raug xwb na. Kav no ces nws tsis yog kav dab tsi na, kav tshuav pob zeb na, muab coj mus rau lawv kaw zoo zoo, tshau ua zoo zoo tib si mam coj los sib rho na. Ntawm qhov sib txuas ntawd qhov yav loj loj ntawm no ces yog ua kiaum, lawv ua kiaum zoo tib si los mus sib ntswj tso rau hauv na. Cov no ces yeej yog kav tshuav pob zeb thiab muab xauj ab tsheb cav coj los mus ua xwb na. Tsoom phooj ywg, ua tau zoo kawg kiag li no xwb na tsoom phooj ywg.